Oke, jumpa lagi bersama kami Tata Aircon. Kali ini saya akan perbaikan kulkas LG inverter dengan seri GN B215SKMT. Dia keluhannya bocor di pipa hisapnya. Simak videonya ya sampai habis. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya. Langkah pertama, kita bersihkan dulu pipa yang patahnya, yang bekas ketabrak. Bersihkan lalu kita las ya. Jangan lupa kawan-kawan untuk pengelasannya, hati-hati ya. Pastikan dulu untuk refrigerannya dia sudah habis di dalam sistem, karena dia refrigerannya menggunakan R600A Cyclopentana ya. Hati-hati kawan, pastikan sudah habis karena dia mudah terbakar. Langkah selanjutnya untuk pemasangan pentil ya. Pentilnya dipasang. Terus langkah selanjutnya lagi untuk proses pemvakuman. Proses pemvakuman sangatlah penting ya untuk jenis oli sintetis ya. Harus divakum sampai habis O2-nya.
Setelah pemvakuman sudah selesai, langkah selanjutnya pengisian refrigeran R600A. Untuk beratnya kurang lebih itu sekitar 48 gram ya. Isinya sangat sedikit, enggak terlalu banyak. Hati-hati dengan rokok ya, dengan api, karena dia mudah terbakar. Sekali lagi saya ingatkan, dia isi refrigerannya sangat sedikit, 48 gram, makanya dia enteng untuk tegangan, untuk ampernya kecil, untuk daya konsumsi listriknya kecil, sekitar 1,1 ampere itu speed yang ketiga ya, maksimalnya ya. Sebelum freonnya refrigerannya dibuka, untuk manifoldnya sebaiknya dibuka dulu, untuk di udaranya dibuang dulu ya, di manifold kitnya ya, biar tidak tercampur udara lagi ya. Untuk tegangan kulkas inverter ini dengan seri GNB215S GMT, dia tegangannya sekitar 220 volt sampai 50 Hz. Sangat kecil sekali ya, 0,1, 0,2, 0,3 sampai nanti maksimal di angka 0,8. Maksimal lagi speed ketiganya dia di angka 1,1 ampere. Sangat kecil, sangat hemat listrik ini untuk kulkas LG ini ya.
Ya, saya rasa sudah cukup. Untuk tekanan refrigerannya sekitar sampai 8 PSI ya, sampai 10 PSI. Untuk ampernya di angka 0,8 sudah cukup. Untuk panas filternya sekitar 35 derajat ya, sampai 40 derajat ya, sudah cukup lah untuk pengisiannya. Terima kasih banyak buat teman-teman yang sudah subscribe. Yang belum subscribe silahkan subscribe. Jangan lupa like, komen, dan loncengnya dinyalakan biar channelnya bisa berkembang lagi, biar saya semakin semangat bikin kontennya ya. Semoga channel Tata Aircon bermanfaat. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.